Hey, tu me vas avec ce qu'il qu'on a des belles. Oh, hi, Seb. Bleh. Are you wet? Jõudsime lõpuks siis Townsville ja siis kui Darwinis käisime vaatamas seda akna jubinat, siis seal mulle anti siuke paber selle pildiga ja toote numbriga ja loodame, et see on olemas nüüd siin. Siuke lugu, et jupp oli olemas, aga see on ainult üks pool, ehk mul on vaja siia gruvi ka. Esiteks see maksab mingi $21, mingi väike kummijõin, uskumatuna. Leidsime vist selle vana üles, mis siin ennem oli ja tihendi, kuigi see pole päris see, mis originaalis peaks olema, aga äkki sobib. Korras! Oleme siis Townsvilles ja see on see koht, kus minul ja Liisel on tehtud Austraaliale ring peale. Tegelikult Liisel oli juba Kertsis vist. Ja ma pole ka päris kindel, kas me sõitsime kunagi Kertsi välja, kui me siin sõitsime seda East Coasti. Aga nüüd on kindlalt tehtud tervele Austraaliale ring peale autoga. Check. Üli lahe. Vaatame, mis siin linnas veel on. Chillime ja jalutame niisama siin tundi metsa. Jum. Siin taga on muidu Magnetic Island, kus ma olen käinud. Et jah, mingi aastal, aastal 2017. Seekord oleme siis sellises rannas, kus on hästi palju koralle. Surnud. Surnud koralle. Sugused. Enamus on sugused pulgad. Siuke lugu on ka, et Eliise käis siin peaaegu 2 aastat tagasi. Ma olin Eestis sellel ajal, siis me nagu sebisime võits või kirjutasime üksteisele suht palju. Ja siis ta saatis mulle, või tegi nendest korallidest, kirjutas minu nime. Ja siis saats mulle nükse pildi. Aga nüüd me mõtlesime, et me teeme sulle väikse võistus, et kes leiab lahedama korelli. See on siis see, mis mina leidsin. Ja see on see, mis Eliise leidis. Ehk siis kirjutage kommentaarid, kumb võitis. Ja kaotaja juba paljalt ette. See on siis Need on need, mis Eliise leidis kõik. Ja need on need, mis mea leidsin. Plus see. Vihma sajab kõik kujub, lastel pahad on tujud aina ainult krok. Kootil jalutabis. Räägi, kus me lähme. Sinna poole. Sinna poole. Tulime kuskil National Parki, kus on siuke jõgi, kus elavad plaatibused. Ehk siis nokkloomad. Aga ilm on natuke märg. Ja nüüd me siis ootame, kuni vihm järgi jääb või siis ei oota ja lähme kohe. Otsustasime ikkagi tulla siia matkarajale, aga tuli välja, et need nokklooma siin näeb kõige rohkem kas siis hommikul või peale lõunat. Nüüd peaksid siin olema kuskil ujuma ringi. Inne ära ei lähe, kui me ole.
umbes vihma käes seismist. Mul juba jope läseb juba vett läbi. Siis nägime mingit liikumist vee peal. Minu arust oli see ikkagi kilpkonn. Aga Liisa arvab, et see oli see nokkloom. Ta oli nii kaugel ja nii raske oli nagu aru saada. Siis päike oli ka. Ja, ta oli umbes nii suur. Ei olnud nii suur. Okei, natuke suurem. Aga jah, teeme nii, et nokkloom Austraalias on nähtud. Selline näeb siis välja, nokkloom. Kes ei teadud. Tulime siis... Või jah, jõudsime kõigepealt Rockhamptonisse. Ja... Tulime loomaeda. Mis te teete? Thank you, man. Lemmik oli? Ähi võiks. Ja vombad. See on äge, et see väike lahe loomaaed oli tasuta. Siis kõhu täis. Natuke papagoid, natuke segasid. Ei lasnud siia meil. Ja nüüd jalutame siin botaanikaias ringi natuke. Ja siis poole tunni pärast peaks hakkama seal samas loomaaias simpansid söötmine. Siis lähme äkki seda ka vaatama. Vahepeal otsustasime siis, et meil oleks vaja mingit kohta, kus hoida pesemisvahendeid ja mingit sellist asja. Ja ainuke sobilik ruum või vaba ruum selleks oli siis siia mingisugune korvikene panna. Ait siuke väga mugav. Ja kuna õhtud või anda päev see püsna ruttu läbi, sest et Peke loojab mingi poole seitsme ajal ja siis... Ja siis meil on ikkagi päris palju siukest aega magama minekuni. Ja siiniks, kui Kristo paneb mingi videod kokku või ma ei tea, mis ta saavitas teeb, siis ma ostsime sellise väikse lambi, mis on täiega... Või maksin mingi $6 vist kamaritest. Et see on selline, et sa saad selle USB juhtmega ühendada selle läpaga külge või siis
siia USB-pesesse, mis meil on. Et ma olen siin õhtuti teinud manikiiri, pedikiiri selle lambiga. Või siis ostsime sellise reisipäeviku, kuhu ma siis igal õhtul kirjutan üles päeva sündmusi ja mõtteid. Et ja. Mitte ma seda kõike filmiks, aga aga üles ka kirjutame ikkagi. Heitsime väikse kirpkonna tee pealt, heitsime väikse kirpkonna tee pealt, heitsime väikse kirpkonna tee pealt.